Azul fell-awen. Azul akk imezdaɣ n taddart n Tizi Ɛelwan. Azul s lɛerc n At Ɛebbas s umata. Imi ass-agi, akken ad kemmleɣ deg wawal i d-yenna gma Riyaḍ Ḥemcac, netta d yiwen seg wid umi d-sawlen, iɛedda snat tikkal deg war taɣdemt n Lezzayer. Netta d win umi d-ceggɛen, iɛedda d Bgayet, iɛedda le 31, iɛedda le 31 akked le 28. Ilaq ad neḥṣut dakken yella-d wayen i d-yellan, yella-d ccwal si tama-nsen, beggnen-d i tikkelt nniḍen dakken nutni ddula n Lezzayer d nettat i yesseqdacen allalen i s ara tewwet arrac n tmurt taqbaylit. Nutni i d at ccwal, arrac-agi umi d-ssawlen, ama d Bilal, ama d Riyaḍ, ama d Ferḥat, ama d Ɛetman Ben Ɛmara, ama d Sufyan Waɛli, wigad-agi d wigad yettnaɣen ɣef tiktiwin d agla-nsen, ɣef les idées d agla-nsen, d'une manière pacifique, s wudem asertan, s wudem n talwit. Ilaq ad neḥṣut ayagi, c'est très important, i wakken ad d-nsulini, wigad-agi mačči d wid ixeddmen ccwal, contrairement au pouvoir colonial algérien. Ass-agi, aytmaten, ass-agi, aytmaten, tansetla, tasellalt, ayen imi neqqar la solidarité akk d llad, ilaq ad tili way gar-aneɣ. Ma d agla, aytmaten, ulac la solidarité, akka i t-id-yenna gma-tneɣ Riyaḍ iɛedda-d dagi, ad uɣalen ad xedmen i yal aɛeggal n taddart-agi n Tizi Ɛelwan, yal aɛeggal n lɛerc n At Ɛebbas, yal aɛeggal n tmurt taqbaylit yettnaɣen ɣef izerfan d agla-s, ad as-xedmen aǧadarmi, ad as-xedmen aserdas, ad as-xedmen amsulta d ayla-nsen, un policier ara yettbeddaden deffir weɛrur-is, akken i d-tella akken di tallit-nni n Bumedyen. Teḥṣam akk s teqsiṭ-nni, ass-n yetturaren kra n ilemẓiyen domino ar daxel lqahwa di tallit-nni n Bumedyen. Yekker yiwen, yenna-yas ad tqefleɣ, yenna-yas tura ad tt-ɣelqeɣ akken i tt-iɣleq Bumedyen fell-aneɣ. Azekka-nni, porté disparu. Wigad-agi, d tallit-nni n Bumedyen i bɣan ad d-rren. Butefliqa yexdem ayen i yexdem, yesserwet ayen i yesserwet di tmurt taqbaylit. Igensasen akk n udabu n Lezzayer, les représentants akk n udabu n Lezzayer, s tselwayt n dagla-nsen seg wass-nni i d-tebda di 62, la présidence n dagla-nsen, les représentants n dagla-nsen ttbeddilen kan, ttbeddilen kan udmawen. Iruḥ Bumedyen, yuɣal-d Cadli deg ubdil-is, send-ines yella d Ben Bella, iruḥ Cadli, akken twalam, ǧǧan-t i lfis, yexdem ayen i yexdem, ḥala di tmurt taqbaylit i d-nekker mgal-nnes, parce que il y avait une solidarité, justement. Lukan ulac la solidarité-nni, ilaq ass-agi nuɣal am wiyaḍ nniḍen. D acu i yeǧǧan la particularité de la Kabylie. Tesɛa une particularité, la Kabylie, ay atmaten. Ilaq ad teḥṣum s wayagi. Tamurt n Leqbayel tbedd ass-agi, axaṭer nesɛa ayen i d aɣ-ijemɛen, ayen i fi nettemsefham. Ulamma di tiktiwin, ɣas nemgarad, ulac uɣilif. D acu kan, la solidarité d tin i yeqqimen. Sin akin di lfis, rran-d Ẓerwal, Ẓerwal yuɣal-d Butefliqa, Butefliqa yuɣal-d Tebboune. Ma d agla nxedmet-d akk le parcours-agi historique, seg Ben Bella si 62 almi d ass-agi, d acu i d ibeddlen deg unagraw n Lezzayer, le système algérien? Beddlen wudmawen, beddlen iselwayen n dagla-nsen, c'est les présidents i d ibeddlen. Maca di tmurt taqbaylit werǧin ibeddel kra. Werǧin ibeddel kra ass-agi, u ass-agi mazal nettidir tamhersa n dagla-nsen, mazal nettidir amessay-nsen, la répression n dagla-nsen, policière et judiciaire, extrajudiciaire. Sserwaten berra i lqanun, ass-agi bɣan ad zerɛen tigdi deg wulawen akked wallaɣen n Yiqbayliyen, nwan ahat ass-agi sawlen-d i Bilal, Sufyan, Riyaḍ, Lwennas Ḥemzi, rran-t ar daxel lḥebs. Ǧamal Ɛezzayem, rran-t ar daxel lḥebs. Nwan tamurt n Leqbayel d tinna ara iḥebsen amennuɣ. Adabu i yenɣan 128 d ameɣras di tefsut taberkant. Ass-agi, mazal, ass-agi nebgen-d d akken tamurt n Leqbayel ur tɣelli wara s wacu. Ass-agi adabu ad iwali tividyutin-agi d akken taddart n Tizi Ɛelwan, d tin i d-ibedden ɣer watmaten d agla-s, d tin i d-ibedden ɣer tarwa-s, u s wayagi ad nerr tigdi ɣer tama-nsen. Werǧin ad neḥbes tikli alamma atmaten-agi n dagla-nneɣ ad d-uɣalen yid-neɣ, ad tfak la répression-agi fell-asen. Wid i ilaq ara sɛeddin di ccṛeɛ ass-agi d iǧadarmiyen ixedmen tafsut taberkant. D wigad-nni i yenɣan atmaten-nneɣ, d wigad-nni i yenɣan Germaḥ Massinissa, alma d Kamal Ircan i d-yeǧǧan ass-agi, i d-yeǧǧan, c'est quelque chose d'énorme, d'historique. Yemmut, ixdem ifassen-is ar idammen d agla-s, ulac win i tt-ixedmen ay atmaten deg umaḍal. Wagi i tt-ixedmen d aqbayli. Ixdem ifassen-is s idammen-is, ixdem akkagi ɣer leḥyuḍ, yura liberté. Ass-agi ilaq ad negzut ay atmaten ɣef wacu i yennuɣ Kamal Ircan, ɣef wacu i yeɣli. Ma mačči ɣef tlelli-nni i yeɣli, cukkeɣ nekkni d wid ara meḥwin. D acu kan, tamurt n Leqbayel s umata, ulamma nekkni nezwar-d ar umennuɣ ar zdat, d acu nettkel fell-awen, s yis-wen i d-nezwar, ndegger, nexdem taqejjart n dagla-nneɣ ar zdat akken ad nkemmel tikli. Akken i t-id-neqqar di myal tikkelt, deg-neɣ tissas ara yerẓen leḥbas, deg-neɣ tissas issaneɣḍen adabu n txidas. Nettkel akk fell-awen d akken azekka ad tilim ɣef 9 deg war taɣdemt n Uqbu, i wakken ad as-nini werǧin ad aɣ-terrem ddaw uḍar-nwen, tamurt taqbaylit ad teqqim akka tezdi lqedd. Acku tamurt taqbaylit tuklal ɣef wayen akk i tesɛedda deg umezruy n dagla-s, i wakken aɣref n dagla-s, le peuple kabyle, ad yili c'est un peuple émancipé, ad yili c'est un peuple ara yeddun di l'ère la technologie akked la science, ayagi tuklal-it tarwa taqbaylit n uzekka. Tanemmirt-nwen.